Сайн байна. Бидэ мүнөөдэр таанадта залуу наһанайнгаа заа зуу сленг үгэнүүдые хэлэхээ һананаб. Намайгаа хүлисөөрэгты. Манай тэндэ хулгайлха гээшэ юун гээд хэлэдэг һэн? Альгадха гээд хэлэхэ. Тэрэшни мүнгыень альгажархёо гээд жэшээнь хэлэхэ. Нэгэ хүн нүгөөдыеэ айлгажа байхадань, тэрэш һалгануулжа байна гэжэ хэлэхэ. Нэгэ хүн нүгөө тээшэнь болгоогоод юумэ хөөрэжэ байхадань, худалаар хэлэжэ байхадань, мушхажа байна гэжэ хэлэхэ. Нэгэ хүн нүгөө хүн дээрээ наадхаржа байхадань, наадажа байхадань, мухарюулжа байна гэжэ хэлэхэ. Хүнүүд хэрэлдэжэ байхадань, хусалдажа байна гэжэ хэлэхэ. Нэгэ хүн нүгөө хүндэ халдажа байхадань, орожо ядажа байна гэжэ хэлэхэ. Арһан доронь орожо байна гэжэ хэлэхэ. Тэнэг хүн байбал, тархидаа оһотой гэжэ хэлэхэ. Нэгэ юумэ оложо ядахадашни, хоёр нюдэншни юугээ харанам гэжэ хэлэхын орондо, хоёр хатихашни юугээ харанам гэжэ хэлэгшэ һэн. Тиигээд һүүлшын үгэ онгорёонтохо, онгорёон. Юун гэһэн удхатай үгэб? Комментари соо бэшээрэгты. Хүлисөөрэгты. Баяртай.